Súplicas de la naturaleza. Por todo mi dolor me he dado cuenta que aún no estás entendiendo. Tienes arte en tus manos, pero en cambio con tus acciones me estás destruyendo. Has olvidado que yo soy tu madre, la que por verte feliz se vistió de colores y he puesto a hadas a entonar música alegre, y para ti mis ríos, mis prados y mis flores. Hoy te pido, anhelando mis palabras toquen las fibras de cada corazón. Detén, por Dios, tu mano destructora. Si me das fin, moriremos los dos.